Bismillahirrahmanirrahim. Ini babu wujubil iman. Babu wujubil imani, bab nerangno wajib iman. Iman birisalati nabiyina kelawan kautuse nabi kita rupane Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ila jam'in nasi maring sekabehane manusa. Wa naskhil milalilan nasah utawa merevisi utawa merubah pira-pira milah, pira-pira agama. Bimillatihi kelawan agamane nabi itu. Bimillatihi kelawan agamane nabi. Haddatsana Qutaibah bin Sa'id haddatsana Lais an Sa'id bin Abi Sa'id an Nabi. An Nabi Hurairah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ma minal anbiya'i min nabiyyin illa qad utiya minal ayat ma misluhu amana alaihi al-bashar. Wa innama kana alladhi utitu wahyan aw hawahu ilayya fa arju an akuna aktsarahum tabi'an yaumal qiyamah. Ma minal anbiya ya ora ana iku saking pira-pira nabi. Min nabiyyin utawi nabi sapa wae. Tangkir nu takmim. Nabi siapa saja iku mesti illa qad utiya kecuali bener-bener den paringi sapa nabi. Minal ayati sanging pira-pira pertanda kenabian. Minal ayati sanging pira-pira pertanda kenabian. Ma tegese perkara, maksudnya ma tegese pertanda ni mani badal istimal sanging ayat. Ma tegese perkara. Misluhu kang iku kelawan sepadane ma. Amanah dadi iman alihi ing atase ma utawa ing atase nabi sapa al-basyaru sapa manusa. Wa inna ma kana ing sinene ana apa Allah di perkara. Wa inna ma kana ing sinene ana apa Allah di perkara uti tukang den paringi sapa ingsun. Wahyan iku rupa wahyu. Awha ingkang paring wahyu sapa Allah ilayya maring ingsun. Fa arju mongko arep sapa ingsun, fa arju mongko arep sapa ingsun Nabi Muhammad an aku yen ta ana sapa ingsun. Iku aksarohum, iku luweh akeh anbiya. Apane tabian, apane pengikute? Apane tabian pengikute yaumul kiamat ing dalam dina kiamat, yaumul kiamat ing dalam dina kiamat. Wa inna ma kana ing sine ana apa Allah di perkara uti tukang den paringi sapa ingsun wahyan iku rupa wahyu. Awha ingkang paring wahyu sapa apa ilaya maring ingsun. Farju mongkar parap sapa ingsun anakku yen ta ana sapa ingsun iku aksaruhum luweh akeh anbiya apane tabian apane pengikute yaumul kiamat ing dalam dina kiamat. Ini kula maca muslim namung hadis tunggal niki, tapi niki menjadi dasar agama gitu, dasar. Kuwi tok boleh macet ya. Payah. Kula terangaken niki. Terus niki kalau sekali tak kritis kalau mukti. Keyakinan ulama sedunia Nabi itu tidak bisa dihitung, ya. Karena bimuktadul ayat walaqad arsalna rusulan min qablik bahwa rasul itu banyak asal sebelum Muhammad. Kemudian minhum man qasasna 'alaika minhum lam naqsus nawa. Sebagian mat tak critakno kowe, sebagian enggak. Jadi Nabi Muhammad sing Nabi mawon ada rasul-rasul yang enggak beliau kenal. Mergo wa minhum malam naksus napa? Sampai ada ulama mengatakan bahwa adadul anbiya ka adadir romal. Pokoknya tidak bisa dihitung jumlah nabi, jumlah rasul. Cuma ada konvensi ulama sedunia yang wajib dikenal, diketahui itu 25. Ini yang disebut dengan aqidatul awam hum adamun idrus nusun napa? Bujuma soleh wa Ibrahimu kulum mutabe. Nah kemudian 25 ini periodisasi dakwahnya atau kerisalahannya. Itu diidentifikasi oleh ulama lewat riwayat terutama oleh Quran dan hadis sahih. Di pensampaian Rasul silang. Dan itu dimulai Nabi Nuh. Ya, jadi kawitannya Rasul buatan Adam. Kalau dalam tulisan ulama mesti sangin sinten Nuh. Ya, karena Nuh itu awalur rasulin bu'itsa fil ardi. Yang pertama untuk mandat khas Rasul. Kenapa tidak dihitung dari Adam? Karena Adam itu masih khas ubuwah ma'al bunuwah. Khas orang bapak dengan apa? Anak.
Sehingga periode Adam tidak mungkin ada syariat sedetail ketika periode Nuh, karena Nuh itu sudah nabi ketiga. Ya, keyakinannya ulama dunia rata-rata ngitung periode setelah Adam baru Nabi Idris. Idris tidak nabi risalah. Kemudian baru Nabi Nuh, ini yang benar-benar nabi membawa risalah, membawa aturan. Ini bersama ngerti. Karena Nabi Nuh itu membawa risalah, membawa aturan. Iku wis gawane aturan mesti melahirkan problem. Problemnya aturan itu apa ya? Dilawan. Karena aturan mesti apa? Dilawan. Nah, ketika dilawan, orang Nabi mesti punya metode, punya panduan gimana menghadapi lawan atau musuh agama. Kemudian Nabi Nuh sebagaimana yang dikenal, niku dakwah walaqad arsalna nuhan ila qaumi falakita fihim alfasanatin ila khamsina wa aman. Niku periode dakwah niku 950 napa? Dalam tempo 950 tahun itu ngendikane Nabi Nuh, inni da'autu qaumi lailau wa nahar. Falam yazidhum du'ai illa wa firah. Sampai berbagai metode dijajal, termasuk metode summa inni a'lantu lahum wa asrartu lahum wa israr. Metode iklan, metode terbuka sampai metode israr. Dan ini perlu harus dikenal gitu. Karena kadang orang hanya mengenal bahwa Nabi Nuh pokoknya akhirnya maksudnya kaumnya. Padahal maksudnya itu sudah wajar sekali karena 950 tahun jajal berbagai metode lira gitu. Kok latihan nyai. Khusuk istirawangi meruntus keturunan sing ra seneng ya cek pirang. Sesuai aku kesel aku khusuk ya wong biasa-biasa. Wah rugi gitu. Nah, itu kan lho jajal iki khusuk mesti ra betah. Boleh perlakuan masyarakat ya biasa-biasa. Nah, kula niku pertama nggih teng Naruhan sering ra keturunan lunga teng pandangan sering modho protes. Gesine nang alim ora keturunan. Ya saiki takokno kiai sing keturunan itu kesal ta urung. Kan mereka rata-rata teman saya tak takoki. Kowe keturunan terus wong seneng nggih mboten ku sapi mawon. Laral nang. Itu Nabi juga gitu. Metode apa saja dijajal, metode israr, metode iklan, da'utu qaumi lelau wono suka. Walhasil akhirnya Nabi Nuh putus asa, kemudian terjadi fatalistik itu tadi. Rabbila tazar alal ardi minal kafirina nabo. Daya, innaka intazar yudillu ibadaka wala yalidu ila fajiran kafar. Sudah. Kemudian setelah Nabi Nuh, itu yang tercatat oleh sejarah dan didokumentasi oleh ulama itu hanya 5 nabi. Itu dikenal dengan Nabi Ulul Azmi. Teman-teman ngerti? Nabi Ulul Azmi itu rata-rata ulama ngitung itu Nuh, Musa, Ibrahim ya. Nuh, Ibrahim, Musa, Isa, terus Nabi sinten Muhammad. Ya, tapi ulama itu ya kurang ajar. Kira usah bahasa aku nak bahasa vulgar, nak vulgar kualat. Tapi aku, nak kulo ya tak. Ulama ya kurang ajar. Dari ini ulama-ulama Nabi Ulul Azmi papat itu sing Nabi Muhammad rasa tak mbek Nabi Nuh. Mereka beda partai. Ulama itu cerita-cerita di antara Nabi Ulul Azmi itu Nabi Muhammad dirapati cacat mbek sinten? Nabi. Mulane ra ono ning riwayat hadis Nabi Mi'raj ketemu Nabi Nuh. Mereka rapati apa? Cacat. Akal-akalan dua riwayat, tapi sing dawuh ulama kaliber. Maksudnya betul ulama mubalek, ulama tenan, sing aran-aran kitab hadis, betul ulama maklar partai, betul ulama tenan. Tapi ternyata iya, di riwayat-riwayat hadis sahihah itu Nabi itu kelihatan melawan sekali metode yang dilakukan Nabi Nuh, yaitu metode hancur-hancuran, cara Jawa pasot. Karena menurut Nabi Nuh, teorinya Nabi Nuh teori genetik, nak gento mesti ngelahirno gento. Makanya ketika gento-gento ini dihilangkan, kemudian pertanyaannya Tuhan, lalu anaknya kayak apa? Udah ikut dosa. Dari Nabi Nuh, anak gendum mesti lahirno gendum. Gene gendum mesti lahirin apa? Gendum. Wala yalidu ila fajirong. Umpama duwe anak mesti yang lahirno gendum. Walhasil akhirnya dituruti pangeran, semua orang itu musnah, termasuk anak-anak kecil yang enggak berdosa. Ketika periode Nabi Muhammad mengalami hal yang sama, saat beliau diusir dari Mekah, hijrah ke Habasyah. Kembali ke Mekah diusir lagi hijrah ke Habasyah kedua. Baru hijrah beneran ketika periode Madaniyah. Jadi sebenarnya Madaniyah itu sudah hijrah ketiga gitu. Cuma paling sukses. Itu Jibril metu'i Nabi, ya Muhammad, kalau kamu ingin
apa gunung Uhud atau gunung ini saya tungkapkan dengan kafir Mekah. Malah Nabi itu wa mahdi qaumi fa innahu layalan. Tapi ya mat misalnya tetap gendut terus, Abu Jahal mati gendut terus. Umpama bapak-bapaknya tetap gendut, saya berharap anaknya ra koyok bapak. Ini mulai rubah kan, berarti teori Nabi Muhammad anak ra mesti niru napa? Anak yang soleh bajingan birang-birang, anak bajingan jadi yang soleh napa? Birang-birang. Ternyata teori Nabi Muhammad itu yang benar, dan kebenaran teori Nabi ini yang paling abadi lah yaumil kiamah. Kita orang percaya teori TPG, pangeran nak nunjukno ayat nak teori ini Nabi lebih benar timbang teori ini Nabi Nuh sampai dulu TPG TPA. Bapak ora salat, rambu banyu ora poso. Anake tetep sekolah TPG, mulai salam. Bae salat napa? Bapak sesuaikan. Roy salam mergo anak. Engkau wae poso cah cilik do poso bapake mangan nih. Lho TPK TPI baru tenan. Itu terjadi pengislaman secara kultural, ora lewat kiai tapi lewat anak. Akeh wong abangan enggak nglawan kiai, mergo anake wis sekolah TPK. Nak mulai ya salam ya berperilaku Islami. Bapaknya akhirnya abangan lawan, kalah mbek anak tuh anak. Nah, mbek kiai iso gedeng wong gedeng anak kan gak iso. Lah teori itu yang dimaksud Nabi fa'arju an aku na aksarahum tabi'an yaumal qiyamah. Akhirnya Nabi diambak menangi. Walid bin Mughirah itu orang yang paling sangat serius biayai kudeta, biayai pembunuhan, biayai macam-macam dia supaya Muhammad kalah. Ya sini Walid bin Mughirah itu salah elek wong. Abu Jahal ya elek wong. Tapi sing bersejarah dalam Islam, wong Islam kabeh utang jasa ambek jasane Khalid. Padahal Khalid itu anak selingkuhan. Jadi Walid itu ora sekedar gendong musuhin Nabi Muhammad. Yo pakar selingkuh. Khalid itu anak selingkuh. Tapi periode Khalid itu jadi pahlawan apa? Islam. Itu berarti Nabi mustajab. Jadi ketika Nabi akhirnya ora kersa membumi hanguskan Mekah, niku mpun manen Khalid bin Walid. Ini ku piyambak Islam sausé perang Uhud. Termasuk manen malih Ikrimah rak bin Abi Jahal. Bapak Abi Jahal kagungan anak sinten? Ikrimah. Terus banyak sekali sahabat-sahabat sing Islam padahal bapak kafir. Mustafa seneng jadi dene kiai ra kudu bapak kiai. Ya kan ya. Jadi bapak melarat ora kudu anake melok melarat kan oleh dilawan. Mergo genetik itu ora iso marisno napa? Kesalehan. Bon, ini kalau cerita. Akhirnya semenjak itu teori Nabi Nuh direvisi total. Semua ulama Islam ijma maksudnya model Nabi Nuh tidak boleh ditiru. Sehingga semua Nabi boleh ditiru itu tidak benar. Kaidah bahwa semua Nabi boleh ditiru itu tidak benar. Artinya ketika syariat ini benar-benar dinasah, dihapuskan, direvisi, maka syariat ini tidak bisa dipakai. Termasuk Nabi Nuh punya syariat maksudnya kaumnya. Karena syariat ini direvisi Nabi Muhammad tidak boleh, ya sudah syariat ini berarti nama tidak dipakai. Makanya nanti ada babu naskhi millati jamil anbiya bimillatihi. Bahwa syariat semua nabi dinasah oleh syariatnya sinten? Nabi Muhammad. Yaitu mulai ahkam al-fiqhiyah sampai masalah al-manhaj fid dakwah. Ini rumah tenan, sampean tak salah paham. Mulai al-ahkam al-fiqhiyah, misalnya dulu kalau baju kena najis era Nabi Musa digunting. Sekarang hanya cukup dicuci. Dulu tobat era Nabi Musa faktuluan fusakum. Harus dibunuh. Era Nabi Muhammad istighfar nangis gedek-gedek supaya luwih murah. Paham ya? Soalnya wis politik duit gelap-gelap lah kok istighfar nangis sawangane wis diistighfar. Soalnya walhasil orang usah bunuh-bunuhan. Itu banyak revisi hukum baik fikih maupun manhaj dakwah. Ya, makanya tenggene Nadzumat Jawarut Takhir diterangkan wanat ba'du millatihi bimillatihi. Itu harus dinasah. Nah, saiki sing dadi masalah. Apa dinasah pula syariatnya Nabi Musa? Ya sama dinasah. Syariatnya Nabi Isa ya dinasah. Ini ketok kena Quran itu pakar sejarah konsisten. Lah Nabi 5 iki sing ra dinasah mok syariate Nabi Ibrahim.
Karena jelas-jelas di antara ulul azmi Nabi Muhammad untuk mandat anit tapi millata Ibrahim apa? Mungkin zaman. Makanya 5 nabi ini ulul azmi, tapi tidak harus kita ikut. Karena nabi kita tidak sama. Yang nabi kita harus sama itu hanya anit tapi millata Ibrahim Hanifah. Sebab itu dalam sholat hanya ada Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad kama shollaita ala Ibrahim. Tidak ada Musa, tidak ada Isa, apa meneno, beda partai. Lho niki tenan kula ngaji biyen tapi tenan. Guyonane kula iku jek duwe sanad. Timbang nangise Mustofa. Iku nangis rugi ora. Rugi kebodhon. Niku ketara bahwa Quran itu linear. Jadi ketika Nabi Muhammad hanya disyariatkan dengan Nabi Ibrahim, misalnya Quran ya anit tapi millata Ibrahim apa? Hanifah. Ya Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad kama shollaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim. Begitu juga menyangkut mudin, ya melok-melok ngono. Mudin nak marahi wong wis mati, kena takok iman abuka bapakmu sapa kon jawab Ibrahim. Jadi wis katut kabeh sak mudine sak kiyaine pokoke. Ora kalau di bapak Ibrahim di mana abuka kon jawab napa? Ibrahim. Iku silsilahe panjang, bae saiki dadi rutinitas mudin silsilahe panjang. Saiki dadi rutinitas, wae man abuka kon jawab sinten? Ibrahim. Asane mayite ra karep, bapakku Karmen di Ibrahim. Lah iso kaya kan anut. Man abuka kon jawab sinten? Termasuk menyangkut ngadepi wong dolim. Lagi semburu di rumah no kiai-kiai. Ngadepi wong dolim atau wong ra seneng. Ini semburu sampean rumah no. Nabi Nuh ngadepi wong ra seneng, akhirnya dipasutno. Nabi Musa ngadepi wong ra seneng, akhirnya ditenggelamno ning laut sinten Merah. Nabi Isa ngadepi wong sing salah paham, bingung. Nah bingung terus ra melok-melok, khate wong soleh. Wong soleh itu nak bingung terus muni ra melok. Partai ora jelas kabeh, mboten nderek. Wong iki wong soleh modele kembar. Wong jenengane muni mboten nderek. Kuwi cerita kuno. Bareng Nabi Isa roh kaum iku salah paham tentang beliau, mergo ana sing nganggep dekne pangeran, ana sing nganggep anake pangeran logos, ana ibnu wa, ana macam-macam. Ya muni mboten nderek. Nabi Isa maksudnya pikiran intu azribhum fa innahum ibadah. Wah niku urusane jenengan to Gusti, nek jenengan siksa niku kawula-kawulane jenengan diam. Wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Ora ghafurur rahim tapi al azizul hakim. Soal jenengan sepuro, lho jenengan yang ngambil kebijakan lho, kula ora melok-melok. Iku khase wong saleh mulai dhisik ra melok. Jadi masuk golput barang ya melok. Nabi Muhammad boten bolak-balik Nabi Muhammad anit tapi millata Ibrahim apa? Lah Nabi Ibrahim ngadepi wong sing ora seneng, ngadepi wong sing gedeng. Faman tabi'ani fa innahu minni. Wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Nak karuan sing seneng kula Gusti, karuan kelompok kula. Nak sing durakani kula jenengan sepurane sing gedhe. Mulai semenjak itu metode Nabi Muhammad sampai ulama ila yaumil qiyamah. Nak ngadepi wong dolim ku sabar. Saking sabar ya ke ulama kancanan wong dolim. Sabar. Mbah, sabar sing terkenal nakal kok akrak sabar. Mergo ora ana metode dawane ulama Nabi berhadapan-hadapan mek wong dolim. Mulane akeh kiai mesti disenengi preman. Angger khas ulama mesti preman seneng. Mergo ora tau ulama alim gedeng wong lho iki cerita kono kira-kira sak melok-melok. Kulo niku ulama dadi ngerti sanad-sanad ngoten ngerti. Nah kulo nganti saiki kancanan ndolen pirang-pirang. Tapi kan rapati wong curiga, angger gak pati capres kan gak pati curiga. Dale dolim maling pitik tak kancani paling banter tau-tau wae Gus Bak nobatno maling. Tapi nak sing dolim wong gede-gede mesti wong curiga untuk piro kok ada. Lebaran, tapi sampean harus tahu sejarah itu. Sampean tidak boleh suudzon. Karena kita tidak punya sanad berhadapan-hadapan orang dolim. Lepas dari mungkin per personal ada kasus, per oknum ada masalah, tapi tidak bisa dalam pakemnya umat Nabi, pakemnya ulama Nabi tidak boleh berhadapan sama orang dolim. Meskipun harus iqamatul haq ya, kalau hukum ditegakkan gitu, tapi nggak pernah ada sanad berhadapan-hadapan sama orang.
Jika mulai di sejarah Nabi Muhammad yang nyabari Daksur, nyabari Suroko. Kayak apa Suroko 3 kali mau membunuh Nabi, sudah jelas-jelas di depannya Nabi ya diangkat, ditarik. Pas sampai mata ini jerum jarane, ya ditarik Nabi diselamatkan. Apa dipatennya diselamatkan. Ya akhirnya gak dipateni ya. Daksur jelas-jelas Nabi di Nabi mata ini mayam nau kami ini ya Muhammad, mat saiki aku dhewean, aku go pedang. Kabeh apa? Ketika Daksur akhirnya pedang jatuh, Nabi Muhammad ibu pedang lah saiki piye sur sing jaga kowe sapa? Ya ora ono Mas. Ya ora apa-apa dibalen meneh. Terus dan itu ditiru oleh para sahabat, para wali songo. Termasuk cerita yang populer yang obat noni Sunan Bonang, Sunan Kali. Dan banyak cerita seputar itu. Sampai tanya seputar Jombang dulu Basim Asari. Sing darani Jombang mergo ijo mbek abang. Dulu sampai menjadi daerah hijau karena Basim Asari nyabari wong abangan yang Jombang. Tanyakan sejarah Mbah Khudori Tegalrejo. Dulu di situ juga ngadepi geng-geng Tegalrejo. Kemudian ditobatkan beliau. Tanyakan sejarah Mbah Karim di Lirboyo. Pondoknya Syekh Duki di Lasem itu dulu tempat prostitusi. Termasuk Mbah saya, Mbah Sidik dulu ya juga gitu. Semua sejarah ulama-ulama top mesti bersentuhan, bersinggungan, berinteraksi dengan wong-wong. Dan reputasi ini rata-rata ya ora mutung, ya ora maksud sabar. Saiki saking sabar berkawan. Ora usah sabar. Itu permainan kelas tinggi. Orang sementing gue ngaji aku latihan ngalim, latihan Kusnuzon. Ya, repot. Lalu tenang, hadis ini hadis favorit saya. Saya dulu pas ngapalkan hadis ini zaman teng sarang. Ini hadis populer saya, hadis favorit saya sampai sekarang. Bahkan saat saya di depan Ka'bah itu paling senang sama hadis ini. Kalau senang, sampai hadis-hadis yang model awam, maksudnya itu ulama terus gaul kancanan udolim yo boleh enak cara kula cocok. Jadi napa gitu. Jadi kula nak nyelawati Nabi itu ya Nabi cocok kula mbek jenengan karena ada repot. Jadi cocok kula. Jadi kena rasa cocok ya jadi FPI, jadi kula kali. Tapi tak kula cocok. Jadi itu nandutin guyon gitu. Sebab itu Nabi berharap dengan metode itu kata Nabi fa'arju an aku na aktsarahum tabi'an ya. Umpama Musa sadar, umpama Musa kaya Nabi Muhammad iso wae anake Firaun wis iman. Saleh ditenggelamno ning Laut Merah, ya ora diturunan wong tenggelam. Muhammad sabar sithik iso wae diturunan ini. Salah ora sabar ditenggelam. Buktine Nabi Muhammad sabar sithik Abu Jahal duwe anak Ikrimah. Walid duwe anak kok. Dan banyak lagi sahabat-sahabat sing anake musuhe Kanjeng. Ya sampean ora percaya, kayak takokno geng-geng teng Indonesia. Semua pondok di Indonesia. Sejarah ulama di situ mesti nobatno wong-wong nakal di seputarnya, di geng-geng, di geng-geng. Akeh santri anak lonte, santri anak bajingan, santri anak SIA. Karena itu tadi dalam proses sosial itu seorang ulama tidak melahirkan kebencian. Memang ulama tetap mengatakan maling itu dosa, selingkuh itu dosa. Tapi perilaku hariannya ketemu maling berarti tidak budi. Oh nggih ayai. Orang maling wong jalan. Ape kiai kan ngoten. Ape ketemu maling ya monggo-monggo nggih. Padahal ning desa kono terkenal apa? Nah itu tenan. Ya akhirnya kan mendapat simpati. Nah berhubung ra kiai ora dianggap tebar pesona. Iku bedane. Tapi niku tenan panjenengan. Wong kula niku mulai cilik anak kiai, bapak kula niku riyen termasuk kiai kontroversial di daerahnya karena dekat sekali sama maling-maling. Termasuk dulu banyak temannya beliau yang akhirnya ditembak misterius. Itu dulu yang nobatkan tuh bapak. Ya karena itu tadi, karena tidak ada indikasi kebencian, kedengkian, mereka mau berproses tobat. Ya sampai mereka wasiat kananan gitu, wes aku tok jeng sing ngakoni, besok ben seneng Kiai Nur Salim, besok ben mondok ning Kiai Nur Salim. Karena mereka zaman interaksi dengan kiai tidak ada kebencian, tidak ada cap, tidak ada stigma. Sama Nabi Muhammad juga gitu. Diam-diam kayak Abu Jahal, kayak Abu Thalib, kayak Abu Lahab, diam-diam ngomong begitu. Jadi Muhammad itu benar. Cuma kan ngerebut kekuasaan. Gak apa-apa ke anak Muhammad itu banyak yang diam-diam wasiat anaknya supaya ikut. Itu pentingnya tidak melahirkan apa? Kebencian.
Mulane Quran paling gedhe nek ana kebencian dimunculkan. Mulane sampai ana ayat qad badatil baghdha min afahihim. Wong kok nganti ngetokno kebencian wis parah. Mesti wa ma tukhfi suduruhum akbar. Nek raine wis ngetokno kebencian mesti wa ma tukhfi suduruhum makfur. Wah ning dadane beda. Mulane rata sak lain yang jadi mulane termasuk ciri utama orang baik dari Quran wal kaziminal bisa mengendalikan emosi. Ya itu ya. Tadi nak ketemu ya, moga Pak. Gitu. Aduh. Gak kuat banget itu gak kuat. Latihan jadi ulama iya latihan jadi ulama. Dan itu tenan itu. Jadi kalau lu guyon tapi tenanan, gak ada sanad seperti ini. Tenanan gak ada sanad. Dan saya yakin saya benar karena saya hanya baca dari riwayat-riwayat sahihah dan dikuatkan oleh ayat-ayat Quran. Yaitu tadi kayak anit tabi millata Ibrahim apa? Ani. Ternyata metode Ibrahim faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafur. Akhirnya Nabi Muhammad mengikuti itu dan itu diikuti oleh ulama sedunia sampai ila yaumil qiyamah. Lah akhirnya lahirlah pula kayak jamaah tabligh, kayak ahli sunnah wal jamaah yang di Indonesia menjelma jadi NU Muhammadiyah. Muhammadiyah itu menurut keputusan Rabitatul Alam Islami masih Sunni, teman jangan salah paham. Gitu keputusan MUI masih apa? Sunni. Wis ora Sunni musaddiq belia eden tuh, paham? Kita beda mungkin ya, tapi masih Sunni. Bahkan Wahabi saja menurut keputusan Rabitatul Islam itu masih nopo Sunni. Meskipun pola Sunninya beda. Ya beda itu kono di dhuwit ngene orang. Beda ku gak. Senane kok beda urusan ziarah. Beda sing bentuk liya ora kena to. Misale bedane kita Wahabi kono di dhuwit kene ra duwe duwe. Senane kok nanamno kebencian. Kono anti ziarah kene ziarah. Mau gawe beda sing keren ra kena. Pak, senengane kok mungkin-mungkin apa? Masalah. Oh, aman bedane urusan kubu sampai. Payah itu. Lah niku dadi ngendikane Nabi fa'arju an aku na aksarakum tabi'an. Ya. Kula niku nate sampai sering mati kaya Nabi Musa. Mergo ngrasa salah. Tangan-tangan ya Nabi Musa ngutu Nabi Muhammad. Tapi kaya aja melo-melo niku bolak-balik aja melo. Iki kan Nabi Muhammad iki saking apikane wong. Diarani wa innaka la ala khuluqin. Mergo Nabi berakhlak. Sajane Nabi ku yo ngritik mbek manhaj sebelum beliau. Lan Nabi ngendikan kabeh nabi untuk jatah mukjizat. Lewat jatah mukjizat iku dekne diimani. Ma minal anbiya min nabiyyin illa qatu tiya minal ayat ma misluhu amana alaihil. Jadi kabeh nabi untuk jatah mukjizat, sing lewat jatah mukjizat iku dekne diimani. Misale zaman Nabi Musa, gara-gara tongkat ajaibe wong wedi terus iman. Zaman Nabi Sulaiman gara-gara diakek Sulaiman wong tunduhe ra karuan, termasuk manusa jin manuk gara-gara akek napa? Lah Nabi Muhammad ora duwe akek ya ora duwe tongkat. Paham? Duwene mok Quran. Tapi Nabi aneh ngendikan justru mergo duweku Quran iku aku sampeyan duwe pengaruh paling akeh nganti dina kiamat. Mulane kula nak sering mati kaya Nabi Musa. Tapi ora krana hormat, krana ngrasa salah, sering. Artinya ngrasa salah ngeten. Kula wingi ngaji teng Bojonegoro jam Yamen sami kula wingi teng sini. Nabi Musa ya kalah hebat be Nabi Muhammad. Nabi Muhammad itu ninggalo Quran. Quran itu sebuah manhaj, sebuah sumber ya Nabiul Hikmah. Nggih, mata air hikmah. Misale wong frustasi, gento wong dolim, iki dipanggil-panggil kuliah ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Ora oleh putus asa. Misale sing soleh wali supaya ora seneng donya, ora seneng gemerlape donya, dinasehati kul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu. Akhirnya mereka asik dengan Tuhan, asik dengan istighfar, asik dengan baca tasbih. Sing setengah-setengah kaya Rukin Mustafa ya ana khitab, nak umat apike ya nang apik, nak umat eleke nang istighfar. Wa yadruna bil hasanatis saya dari makome iku ya umat ora umat. Ya ana metodene, maksude wa bi sayyatul hasanatan apa? Tampuha. Cara bahasane Quran wa yadruna bil hasanatis
lengkap. Sing gendho ya ana metodene, sing setengah-setengah ya ana metodene, sing saleh ya ana metodene. Akhirnya keunggulannya Quran saat Nabi wafat masih bisa dipakai. Masih bisa apa? Dipakai. Lah Nabi Musa ra mboten. Umpama Nabi Muhammad ninggal tongkat paling saiki ning museum ku delok-delokan. Lah iku mulai ngerasa dosa Nabi Musa. Lha dia kaya ngene Nabi Musa lha mana to. Memang pas urip dahsyat. Mergo segara diseblak dadi kering, diseblak meneh dadi Firaun tenggel. Pas urip pancen dahsyat. Tapi hanya sesaat Nabi Musa megang. Ora abadi ila yaumil kiamat. Umpama ijeo paling emosi. Nah, Quran kan boten menjadi metode sebuah bangsa, menjadi satu karakter sebuah komunitas, menjadi sumber sebuah agama. Akhirnya Nabi wis wafat, Quran jalan terus. Paham ya? Yo ora go delok-delokan ning museum, mergo dibawa ke hati mukmin masing-masing. Jeneng atine rugen berubah marat sabar. Nah ning atine aku wong alim wis mulang, atine madur yo sabar ta ora? Ya lawan. Sing kumat-kumatan. Niku kula sadar tenan bahwa hadis ini hadis spesial. Makanya saya katakan hadis ini hadis favorit saya. Meskipun Nabi punya resiko besar. Resiko besarnya Nabi apa? Karena Nabi tidak punya mukjizat konstan, mukjizat yang instan. Nabi itu dianggap Nabi paling ramutu di era hidupnya beliau. Mergo Nabi Musa iso ditakuti Saharatu Fir'aun gara-gara tongkat. Sulaiman ditakuti manusa jin sampai kewan gara-gara akik. Mulane wong kiai-kiai nadarane akik napa? Sulaiman. Paham nggih? Sampai film-film barat ya kerajaan Solomon. Nabi Muhammad boten gadang dadi ra ono sing wedi. Sampai wong kafir Mekah nak ngenyek, mat dadi nabi mbok ditongkat-tongkat to. Sampai ana laula utia mislama utia Musa mat dadi nabi ditongkat-tongkat to. Kok lawaran. Lho lawaran tenan Nabi Muhammad itu. Diusir yo keparat-parat kan. Terlunta-lunta apa? Wah Nabi Musa diusir, wah pangkate maes. Lho iki tenan. Mulane kula nak nyolawati Nabi nangis tenan, ya Allah, betapa sabarnya Nabi Muhammad. Gara-gara kepengin marisi Quran dan bisa abadi, beliau harus nanggung resiko saat hidupnya enggak ditakuti orang karena enggak ada mukjizat sing instan. Nak Musa enak dek. Mulane dekne dhewean mbek Nabi Harun mara kerajaane Firaun yang dikawal ribuan pengawal santai mentang-mentang ditongkat. Tenang ae. Mara kerajaan. Nabi Muhammad ngadepi Abu Jahal lari. Sampai delene gua sur ditangisi Abu Bakar. Gua sur mboten gua sing mendelep koyo gua slarang niku mboten. Gua sur iku gua ning Arab ngoten mung sithik tok. Mulane dari Abu Bakar lau absara ahaduhum ila qadamaihi la absarana. Umpama wong kafir ndelok sikile dhewe wae ketok. Wong guane gua transparan. Yo lara tenan. Gak duwe tongkat gak diake. Lah ngono saiki kiai itu seneng jimat. Iku ora ono sanate, paham. Iku sanate tok Nabi Musa, tok Nabi Sulaiman. Paham ya? Nah sanat tok Nabi Muhammad mau Quran. Paham ya? Ini tenan. Kula niku buaga. Jadi ulama Quran tak baga niku. Nggih puede. Nah, kula nek bolak-balik ngomong mbek bojo kula mbek santai-santai. Ya, aku dikandani disantet wong kok maca donga santet itu ora ya biasa wae. Lah seperti itu. Misalnya mati tenan ya aku maca Quran iza jajalum la sakruna atau pada tadi. Lah pintu tapi aku wis mati muni, waduh, aku disantet mati. Wis mati nolong. Setelah aku mati banyak ajalku. Tuh, cara Quran la sakruna atau pada tadi. Tapi kan berarti disantet ke skala. Nah, wong ditabrak ya mati, kena HIV ya mati, liver jantung ya. Soal sebabnya mati macam-macam. Tapi Quran duwe pakem, sebabnya macam-macam. Lah pokoke ida aja lho. Nah, aku ahlul Quran ra ngarah, ana disantet wong maca donga bareng. Ini biasa mau. Tapi aku yakin gak cerdas, maksudnya yakin. Biasa, maksudnya yakin.
Mesti malaikat dia mau pangeran. Ulama jarang mau pateni piye to karep. Ora mantap. Iya to karepmu iku piye. Ora mantap. Saking khusnudzon kula to pangeran. Dan itu sah ya, artinya untuk hubungan seorang hamba mbek Allah napa? Sangat sah. Sing mamang malah sing rasa. Lho kowe wani didelok pangeran atimu muni, aku dilindungi ta ora? Pangeran ngurusi aku ta ora? Kowe wani di atimu. Kula pede. Kula nate niki kisah nyata. Nate kula nyaran ya, ini ku ten pinggir sareane bapak nang wit sukun ngono dom ambek benang. Jorong bisa ora santai. Tiang rame mergisake kula. Mesti pikirane tiyang sing disandet ke Indo. Ibu-ibu rada-rada do cerita seputi kesidingan. Wong temak santen mriku berarti mboten mandi. Tapi ya begitu. Lu mau mandi niku akibate napa apa terjadi akibat napa-napa. Paling banter kula mandi. Niku mawon mandine ora sebab santet. Iki pancen wayahe napa? Mandi. Apa susah kita Islam mulai cilik, iman mulai cilik sehingga urip Allah matine krana Allah. Iman kok dibulan-baleni piye? Mulai cilik kita dilatih inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati ku lillah. Ora li santet li sing. Mulane kita kok kula wah cocok gampang. Gak usah donga, gak usah ya ajaran. Gak usah. Ben. Oh, kalau nate wong sawanten pede kula. Wah pede banget. Wong nate ana kanca kula ora ngajar sing seneng disit. Jenengan wani ku tak jajal tak wacana disit. Ayo wani ya, tapi kena mati aku ora tau bisa. Ora ngarep pengeran menang nopo. Ora wani lagi. Pengeran itu diperhitungan. Padha-padha mateni aku, ada mateni kuwi. Lah kowe gelem darani pengiran bodoh gak diperhitungan apa? Rawani kan ya. Wedi betul. Ayo istighfar. Mau amat juga dolanan. Dolanan digo jajal-jajalan apa? Ayo belum pede tenan urusan. Yo pede tenan maksudnya entek pedene. Ya karena itu tadi kita ini hanya diwarisi Nabi Quran. Dan cara Quran pandang terhadap kematian, memandang kematian, ya mena sholati harus ya mahayaya. Ya sudah itu pandangannya Nabi yang diwariskan ke kita. Kita pakai ila yaumil, ya ila yaumil liqa'illah kita pakai sampai ketemu Allah. Paham ya? Sampeyan kudu percaya kulo. Wajib, ini akidah, tidak boleh main-main. Paham ya? Itu orang oleh dolanan hukum betul. Kalau kita sudah pakai dolanan hukum, kita sudah jauh dari iman. Mulane dari Nabi, lati ora tawala hamata wala faqat. Ora ono tiara, ora ono khayal, ora ono sihir. Sihir itu hanya diceritakan dalam konteks fakta, tapi tidak diceritakan Quran dalam konteks hakikat. Jadi Quran mau cerita sihir wa apa? Wa ya ta'lamuna ma yadurruhum wala yanfa'u. Sihir anane madarat ora manfaat. Tapi kemudian Quran dikai kata jeda, cara bahasa nahwu jenis jumlah mutaridah. Jumlah mutaridah ini Quran apa? Wa ma hum bidorri nabihi min ahadin illa bi'iz. Jadi Quran itu lucu, cerita sihir bahaya, tapi dikai jumlah mutaridah. Jumlah mutaridah ini yang kemudian menjadi akidah dasar, akidah pokok. Jumlah mutaridah berupanya apa? Wa ma hum bidorri nabihi min ahadin illa bi'iz. Pada dasarnya semua itu tidak bahaya, tanpa izin. Lah nek padha-padha ngono kan enak ta. Ke mati ditabrak ya krana Allah, mati perang ya krana Allah. Mati disihir ya krana Allah. Ya soal sebab macam-macam. Penting sing kelaparan yo isin kok. Mati kok sebab apa? Kelaparan. Iku urusane gengsi gak apa-apa, misale wedi mati apa? Kelaparan. Kulo niku mikir, sampai saat ini kulo tambah lama penelitian tambah syukur. Kulo saat ini kita bangga dengan Nabi Muhammad. Karena podo-podo maca selawat sampean mbek kula menawa ganjarane beda. Mergo kula paham tenan. Kenapa? Lho nggih. Kenapa kita harus utang jasa sama Nabi Muhammad? Lho nggih saiki sekarang Nabi Musa. Nabi Musa di era hidupnya memang enak. Mentang-mentang ditemani tongkat sakti. Enak, terhormat dia. Musuhnya rawani. Bahkan Bani Israel sing jelas-jelas gento akhirnya raiman, hakikate raiman ibu-ibu iman. Mergo ora kuat ngadepi tongkate
Sinten Nabi? Nabi Muhammad loro kabeh ra andalan. Wedak yo melayu terluntas. Dipuanah ya sempal untune. Padahal Nabi Musa damai. Duwe napa? Tongkat diganggu. Pertunjukan sihir tinggu ulane gede dhewe. Wah, kabeh Musa payah. Barang nek laut merah diseblakno Firaun tenggel. Penak main instan deh. Main apa? Instan. Jadi kok politikus dene. Pokoke kebutuhan sesaat. Bareng ning gone ora-ora teh. Ora ana panganan ya akhire kok anjalna alaikum mannan apa? Wasallam. Wae model instan. Wah akhire kauwe ra iman piye? Wong partai pengiran ngono dalam keadaan kelaparan langsung ono hujan maka Nabi Muhammad buatan kelaparan gua aja waktu tenang. Oh akhirnya mati waduh nasi kok biasa-biasa aja. Jadi kalau aku ini kira di bed juga ketak tak tahu uang berapa ayah. Tapi justru itu kelebihannya Islam. Akhirnya awet Islam. Model dikawal mbek Nabi sing biasa-biasa. Wah, tironane gampang. Barang nak biasa tironane. Akhirnya warisnya Nabi pirang-pirang jutaan miliaran. Mergo Nabi biasa-biasa. Dadi nirune. Karena misalnya niru Nabi Musa golek tongkat tok sak penggah. Paham nggih? Nah, niru Nabi Muhammad kan cukup nganggo Quran. Tuku 3.000 ngaji mbek Gus Bak gratis beres. Capek. Murah gampang. Tapi dene nyuri dua bikumul ya ora gampang rasa kayak tongkat boleh akeh para pengen. Dan itu yang akhirnya abadi ila yaumil qiyamah. Umpama Nabi Muhammad ninggal tekan monggo delok-delokan ning museum. Lan kula niku kadang mati kaya Nabi Musa mergo sepurane Nabi Musa wong aku gelem ra gelem kudu ngelem partaiku rupane Nabi Muhammad. Paham? Tapi Nabi ku karena husnul khuluq oleh nerangno ora kaya aku. Oleh nerangno ya mung ngene iki tok kabeh nabi dijasa mukjizat sing dadekne wong-wong gelem iman gelem tun. Aku ra duwe dari Muhammad. Aku ra duwe. Mau aku duwe Quran, tapi dengan Quran ini aku berharap justru abadi pengikutku sampai dino. Dan itu nyata. Coba berapa juta umat Islam yang menjadi tetap Islam karena satu konsep Islam. Misalnya banyak sekarang orang jadi lonte. Kenapa tetap Islam tidak kecewa Islam? Karena dia tidak pernah janggal dengan Islam. Dia lonte, tetap lonte. Tapi dia tidak pernah janggal dengan Islam. Misalnya ketemu Kiai Do, nah iso ya tobat menindunya sepi. Itu metode yang diterapkan Quran karena tidak mungkin ada kiai pakai metode ini. Timbang kita tetap lonte atau kafir lain. Tidak akan. Dua andekan metode itu yang dipakai. Satunya kafir-kafir. Ono lonte kafir itu dibagi di sini Islam. Ono maling pun. Pesen naik dibagi di sini tutup Islam sama ada. Loh, kita ngaji tentu tenang. Tapi gara-gara metode orang yang nakal kontobat diajak kembali ke jalan yang maka gendo-gendo ini tetap Islam. Dan tetap di hati mereka ingin tahu itu betapa pokok dari manhajul Islam itu akan ada ila yaumil qiyamah. Walillahil fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Nasaluka ya wa fi anna lakal hamda la ilaha illa anta al-mannan ya badi'as samawati wal ardi ya hayyu ya qayyum ya dzal jalali. Anna risanahna wa dzurriyyatuna wa man ahabbana wa ta'ala bidzatuna rasulaka Muhammadan rasulullah alaihim ayatika yu'allimuhum kitabal hikmata wa yastunna kadal aziz. Wa rasulan ya Allah fi qayati hayatihi ya Allah yu'allimuna tasbihaka wa tahmidaka wa tasbih. Wa rasulan ya Allah ya khudduna ya ila tasbihika wa tahmidina. Wa rasulan ya Allah lam na'lamhu wa lan na'lamahu illa annahu ya nabiyyun qad arsaltahu rahmatan lil alamin wa nura. Allahumma ja'alna sayyidina Muhammadan wa alihi. Innahu ya Allah 'allamana tasbihaka wa tahmidaka wa tasbih. Wa innahu ya Allah awrasana al-Qur'an kitabun 'azizun la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wa la min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Allahumma ja'alil Qur'ana rabbi'a qulubina ya Allah wa jala'a sudurina wa nura ya Allah.
ilahana wa maj'alil qur'ana ya fid dunya qarina fi qabri sawila surati ya wa ila jannati ilahana anta qayyumus samawati wal ardi wa faqimna bi syuhudika bi syuhudil qur'an wa aqimna ya wa bi syariatika min ghairi khaufin wala hadarin wala syakkin ya Allah ilahana ajil anna syakkana wa khaufana ya Allah wa atimna bi ismatika wa asimna jami' fa innakal asim wa inna lan nuhlika wa anta ma'ana ya ilahana anta ilahana ya wa anta qayyumus samawati wal ardi fa aqimna bi syuhudika wa la syarika lak anta qayyumus samawati wal ardi fatir samawati wal ardi anta waliyuddin wa tawafana muslimal hibna bis solihin ilahana ya wa la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar rasulullah sallallahu alaihi wasallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.